Mr. Agbedɔ Matthew. Ŋdɔ na o. Ŋdɔ aƒeme. Wodɔ. Ɖeviwo da. Wodɔ. Ɛɛ, to kuku ɖeɖe gbia vi si le afia ale o ta akpe. Mereku enye trans Togo Volta Land alo ɛɛ Kwame Nkrumah kple Volta tɔa va wɔ ɖeka hafi Ghana nava nye ɖeka gbie. Meɖe kuku ɖe ɛɛ nuka nènya tso ŋu abe? Akpe nɔ. Enu menya tso ŋu nye be ɖe gbã la, ɛɛ mi amewo sisi yɛ yɛ kɔ wotsɔ to aliƒoe. Ke Kwame Nkrumah va eva tsɔ aʋa wotiti ʋua ke kɔ yi Aflawui. Ko mi kple Togotɔ mi va do aliƒo le Aflawui. Fifia mi va kpe ʋu menyo. Míawo hã míadze be míaxɔ ɖokuisinɔnɔ. Volta land, Trans Volta land, míaxɔ ɖokuisinɔ. Ye fifia mi va kpe agbalẽ me ʋu. Edze be míaxɔe vava. Ye ŋutsu aɖe dzɔ be ʋu aɖewo ya ƒle wo siziwo wogba ʋu aɖewo gake míegbɔ ge medzɔ. Ya ɖokuisinɔnɔ do ko dze be míaxɔe. Míawo hã míado go le Ghana. Wole mía ba. Nuka ta Ghana nɔke be dziɖula alo nunɔlawo mo naneke wɔm ne dukɔmeviwo alo amewo ke le Volta godzi ta? Very good. Mo nake wɔ ne mía Volta tɔwo. Va kpɔ emɔ ye dzi eto va ge evia ɖe nyɔ na wa. Ha? Emɔ ye dzi zɔn lo, emɔ ye dzi mi zɔn va ge ɖe. Mía Volta vi dzidziwo míanɔ mɔ ye dzia? Ha? Gake hã ewɔ ŋku emɔ ya menyɔ. Emɔ menyɔ. Azɔ hã mekpɔ be wohe dzo kɔ le dua me va tsã mele nenema o. Nyemenya ne ne wohe dzo vɛ kura fia be development ye ma gbɔna. Edzo ya wohe vɛ fia ewu ƒe etɔ̃. Ewu ƒe etɔ̃. Ta wode dzo ma. Edzo le eme mi dzo sim fifi lae. Mi nu sia nu kpɔm ewu ƒe etɔ̃. Gake nu ye di mi le ko ko menye dzo ɖeɖe di mi Emiɔ le. mɔ di mi le ko. Egba ɖe, wobe ekpɔ dze tɔkɔe. Woawɔ bridge le gama. Tso Kwame Nkrumah time. Bridge ma wɔ le Soga kɔƒe ɖe. Menye gama wòdze be na wɔe le o. Dekukɔƒe ele mía gbɔ ge. Okay. Gama wòdze be na wɔe la ayi agɔɖome. Bridge woayi agɔɖome. Koto Dabala street keke lome. Nua pete va fail. Do you see? Ne menyo ɖe mía gbɔ ge ne keklẽ wu Soga kɔƒe. Ne zu Soga kɔƒe. Ye eve ɖe wova kpɔ dam nuke mu petroleum le akpɔkplɔ me. Wobe aku. Mía gbɔ tɔ tso ge wo. Wokpɔ petroleum gea? Petroleum le akpɔkplɔ me. Mía gbɔ tɔ ŋkɔ nye CB Nyavɔ. Ye kplɔ yevuɔ gbɔna. Wotɔ gane ye ŋutɔ tɔ ɖe la aka xoxo. Be ne do mɔe, mía gbɔ mɔ ke va yi ɖe aʋaga gɔme. Enuma ta aka xoxo wu wotɔ ɖe yevi la. Gake ami yiwo kpɔ le ge ɖe, enuma ŋuti ta mi di be yewoado le Ghana la me alo? Awo, me numa o. Ke dziɖuɖua nya, enya be ami le gea? Alo Dziɖuɖua? yevuwo ko wonya? Nye me nya ne dziɖuɖua nya. Gake ale wɔwɔ hã ɖe le ekɔdada me kura abe ŋkeke kura ɖo dzi vɔ. Ke mi le kɔ la da ge alo mi da ge o? Mi da ge ba. Nkata. Gake, mi da ge, gake megatsɔ ge ne nuke. Nana Akufo-Addo. Efe ya woɖui, ne va xe fie. Ame ɖeke mewɔ dɔ wokɔ ƒle agbete. Woɖu fe, enye ma va xe fia. Atame ne tsɔ wo ga ɖe, na kɔ ƒle kokoe nu ma ɖo bo nyawo. Efe Nana Akufo-Addo ɖu. Ya ta va xea. Kpɔ nɔvi mi gbadzra mi vote ne na ka yi ƒe ne miakpɔ. Biata he ƒe kɔ yi ga do ge ŋutɔ. Wosisi ga. Ega ye wotso ɖi edo go fie sɔgbɔ zã. Gake meka be va do ga. Enya nye gblɔm wole le TV dzi alo radio dzi alo. Gake amewo ɖe woka ɖe edzi be ele me nenema. Ele me. Gake ŋutɔ hã va ƒo nu tso ŋu be o eva do ga. Ok. Ke ga ke wodoe nu ke wobe akɔ wɔ kun akɔ dzra doɔ me ɖe alo. Akɔ dzra doɔ ɖe. Eya edɔ hã wɔm alo mekpɔea? Nye mekpɔ dɔ wɔ aɖeke. Edɔ wɔm. Nenema amewo gbɔgblɔ mee ma. Abe ale amewo gbɔgblɔ be medɔ wɔm oa. Mewɔ dɔ aɖeke ne nye. Gake. Nya nye kusi nɔ me le ɖuɖum. Ne mele 12,000 meɖu gbɔ. Atakusie ne wɔna ni yɛ. Enya woame wo. Woame wo pɛ ko mewɔ. This is 10 Ghana cedis. Kusie ɖeka ɖeka woame wo 10 cedis. Ta etsi kɔ ɖona ɖe asi me alo wova ƒlena le gia? Asisi le asi nye va ƒle le gbɔ. Ok. Ta woti dɔena sɔna gbɔa? Quantity ye ke mete ŋu wɔ. Ne mewɔ gake mewɔ ke ʋua ke 20 ye nye ka ɖeka. This is 250. 202 50. 2.5 alo? Oh. Ah, 25 cedis. 25 cedis. Ye nye ka ɖeka. Egbã wole ƒle eke 1 Ghana cedi. Ne wɔ ame 20, which is 200,000. Woda ɖe dzi nye 25 woda ɖe dzi. Ta ke ale wòva yi hã, ese be gake ale vota tsom be yaxɔ ɖokuisinunɔa, ke ŋka dze be wole be woagawɔ vote? Ke mehiã be woagawɔ vote o ɖe. Enu nye be abe ale votatɔwo mi le gblɔm be woaxɔ ɖokuisinɔnɔa, ye dziɖuɖua kpɔ be nyateƒe mi ŋku biam be woaxɔ ɖokuisinɔnɔa. Ke fia be mele mia da akɔ ke wòanya be nyateƒe ɖe. Míeɖe mi wɔ nu ɖekae. Míagblɔ be ɖe fifia mi gada akɔ ŋu ele kpɔ me. Ɖe mi sɔgbɔ mi be mi hã míada míaxɔ new president. Ɖe it's very fine now. Be ɖe míatɔ asi akɔ. Nuke Nana Akufo-Addo meganɔ mía mía dzi mi hã míanɔ mía te. Gake ɖe gɔmesese ma va me. Nye ame ɖewo ame ɖewo ma le fighting le nuke mu wɔ eʋu kɔm le anyi gake gɔmesese ma va me alo mese gɔme na.